إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сурат Бакъара, 120-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولن боху, لن аьлларг санна дош диъна, и хьарк йиънехь, шена тӀаьхьа догӀуш долу дашанна, хенанна, цӀа, цӀаьллиг цӀа бохург ду, аьлча цӀа хила йиш йолуш хӀума дац бохург ду иза. ولن ترضى عنك اليهود, хьуна цӀа реза хир ма бац, реза хир ма бац я жуьгти а, жуьгти динехь болуш болу нах бохург ду иза, ولا النصارى, я жаӀри динехь болуш болу нах а, доцца аьлча цо хӀун боху аьлча, кхечу динехь болуш болу нах, хӀай Мухьаммад, хьуна цӀаьллиг цӀа реза хир ма бац, حتى تتبع ملتهم, хьо хиллалц тӀаьхьа возуш шайн динашна боху. ХӀокхахь хӀара къамел ша элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш делахь а, амма къамел ша умматан деш ду боху. Цундела хӀокху аято бохург ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммате. Цара чӀогӀа, мел чӀогӀа шуна гӀо дичи, я аш царна мел чӀогӀа гӀо дичи, цара шуна деш долу гӀо шу деша деш ша хир дац шуна, аш мел чӀогӀа дика шайна дарх, шу шайн дине дерзалц уьш цкъа а реза хир бац хьуна. Доцца аьлча, ахь цхьана кара царна малх баларх, вукху кара ахь царна бутт баларх, хӀара дуьне ахь шадерриге цу керста нахана делча а, мел дика ахь дича царна, уьш хьуна реза хир ма бац, хьо шайн динехь хиллалц бохург ду иза. Цундела дукха болу бусалба нах таханлерчу дийнахь уьш эшар, Ӏехар хӀун ду аьлча, и керстаг вийла ма веллина, я цо цхьа шена хӀума ма еллина, и дика а хетий, шен цуьнца болуш болу цабезам, хьагӀ, мостагӀалла, и шадерриге даша а деши ша ша санна малхан бухахь дӀаболу цуьнан, тӀаккха иза цо ша оьций ца хууш, эцало иза, и мостагӀа ца хета цунна, моли и хьаша хета, цундела шен динера ара а волий, ша ваьлла ца ваьлла а ца хууш. Иштта тиша хьал хуьлий. Масала, хийла керстаг чу виъча, цара, масала, алап ло, тӀаккха цара хӀара ло, совгӀаташ ло, тӀаккха кхин цхьацца гӀонаш хуьлу нахана деш. Масала, вай махкахь а ду иза. ТӀаккха уьш дика а хета, цара ца делча, и дала цхьа а вац олий, эс цӀе а болу уьш, хӀунда аьлча Дала и далара и дицло царна. Амма ахьа Дала луш дац, хӀунда аьлча луш ду-м эр ду цо, Дала луш дац эр а дац цо. Амма цу кепара иза, масала, чу вийна волу цу керстано, таханлерчу хенахь цу гӀазкхичо шена и хьа ца делча, шена и дала цхьа а вац олий хета, хета цунна цо и шена далара воккха ве, самукъа долу, кхидӀа цуьнца долу мостагӀалла дӀадалар совнаха, и дӀавахарна кхоьруш хьолтӀе а волий. ХӀунда аьлча и дӀавахча, шена луш долу ахча а, шена йогӀуш йолу кхин хӀума а, шена луш йолу цо кӀалд а, и шен дӀахадарна кхоьру иза. Цундела Дала боху, хьо шайн дине верзалц уьш цкъа хьуна реза хир бац. Амма нагахь санна ахь ша хьуна луш йолу хӀума хьан махкана тӀе а виъна, хьан махкана чу а ваьлла, юханехь хьуна цо хӀуманаш а ло, цо хьуна луш йолу хӀуманашна хьо реза а ву, хьо шена кхидӀа дуьхьал а воцуш Ӏаш ву-кх хьо, цунна кхетта, и кхета ша хьо эцна хиларна. И хьуна реза хилла, хӀунда аьлча ахь деш долу ламаз, марха цунна новкъа хир дац, хӀунда аьлча хьо шена реза хиларна и керстаг кхетта хьо шен дине ваьлла вуй. Ахьа дӀакхайкхар ца дича а, со хьан дине ваьлла. Амма цхьаволчу юханехь хан мел йолу, баккъалла дӀакхайкхар деш хуьлу со хьан дине ваьлла аьлла. Амма дукхахьолахь цу керстагана оьшуш дац со хьан дине ваьлла аьлла. Коьртаниг цунна ахь ша луш йолу хӀума хьаэцар ду, ахь хӀун луш йолу хӀума хьаэцаро гойту хьо цуьнан лай хилар. Хьайна лахь цу тӀехь къаро е, хьайна ца лахь цу тӀехь къаро ма е. Цундела Дала боху, хьуна цӀаьллиг цкъа реза хир ма бац, хӀай Мухьаммад, я жуьгти а, я жаӀри динехь болу нах а, хьо хӀитталц шайн динан тӀехь. Ткъа иза къаьстина хӀокху умматана а ду боху Ӏеламчу наха. قل إن هدى الله هو الهدى. Ахьа алахь дӀабоху, хӀай Мухьаммад, хӀай ийман диллина болу нах а, баккъалла нийса йолу нийсо, иза Делан нийсо ю, аьлча ислам дин ду шуна боху. إن الدين عند الله الإسلام, баккъалла а нийса дин иза ислам дин ду боху. Дуккха нах бу цу ислам динехь боцуш цӀа далахь, хьо цу чохь хиларна хастам бе. Иштта царел дуккха нах буй те аьлла, дуккха нах бу шаьш цу ислам динехь бу бохуш, цу ислам динехь боцуш. ХӀунда аьлча ша ислам динехь ву аларха, нийсонехь ву аларха тоьуш дац, цу исламу дино бохуш долуш долу цхьа хӀума кхочушдеш вацахь, я ла илаха иллаллахӀ цо бахарх пайда бац, и шен дохош долу хӀума кхочушдеш, и шен дохош долу хӀума леладеш вала. Масала, царах цхьаъ бозбанчалла ду, уьш лелош дуккха нах бу. Масала, царах кхин цхьаъ бусалбачу нахана дуьхьал, керст нахаца дӀа а хӀоьттина, бусалба нахана дуьхьал тӀом бар, уьш байар, церан цӀий Ӏанадар ду. Иза бусалбачу нахана дуьхьал, керст нахана дӀа а хӀоьттина, гӀо дар, иза дин чуьра араволуш долу къинойх цхьа къа ду. Цо шена ма-товв ламаз де, марха де, хьаьжцӀа гӀо, закат ло, маьждигаш де, шена ма-товв пес лелае, цунна цуьнах бала пайда хир бац, нагахь санна иза чу веана волчу керстаган улле дӀа а хӀоьттина, ламаз деш волу, бусалба дин лелош волуш волу стаг ве, и цуьнца араваьлли, эцу стаго деш долу цхьа а дика Дала цуьнан къобалдийр дац. Цундела: «إن هدى الله هو الهدى». Баккъалла а АллахӀан нийсо, иза АллахӀан нийсо ю. Аьлча ислам дин, шен нийсо ислам дин ю боху. Нагахь санна хьо ислам динехь а воцуш, кхечу динехь ахь йина йолу Ӏамал а хьан къобал яц. ХӀокху аятан тафсирехь деана ду сурат Кафирун. Дала боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل يا أيها الكافرون». ХӀай Мухьаммад, ахьа ала цу керст нахе: «ХӀай керст нах, لا أعبد ما تعبدون». Ас ца до Ӏибадат, аш Ӏибадат дечунна. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Иштта дӀаала, я шу дац ас Ӏибадат дечунна Ӏибадат деш. Масала, жуьгтий, уьш а бусалба хӀунда бац? Цара вуьшта АллахӀ цхьаъ во, амма уьш хӀетте а бусалба хӀунда бац? Цара, масала, къобал ца во Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цара къобал ца во вай пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара эцу кепара къобал ца до Инжил, Ӏийсага доьссина долу, Ӏалайхиссалам. Цара эцу кепара къобал ца до Къуръан. Вуьшта АллахӀ цхьаъ во цара, АллахӀца накъост вац бах цара. Амма хӀетте а цхьаболчара Ӏузайр пайхамар, Ӏалайхиссалам, Делан кӀант ву бах, вай цу тӀе догӀур ду, Дала мукъ лахь. Амма кхидӀа долу, масала, эхартах уьш теша, ялсаманах теша, жоьжахатах теша, тӀаккха мизанах уьш теша, цу хӀуманах теша бу уьш. Мусах, кхиболу пайхамаршах теша уьш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма оха шина пайхамарах ца теша уьш, шина жайнах ца теша уьш. Уьш меттехь гӀур бу, жоьжахате гӀур бу, цкъа а ара а бевр бац. ХӀунда аьлча ийман дуьззина дилла дезаш ду, хьайна луучу кепара ца дуьллуш. И вай хьалха дийцира. Эцу кепара жаӀри динехь берш, уьш а массо а пайхамарах теша, массо а жайнех теша, вайчух ца теша, Мухьаммадах ца теша, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръанах ца теша. Цо хӀун гойту, уьш а тӀаккха бусалба бац. Цара кхидӀа Дела цхьаъ ву бохур ду, амма шаьш эхартах теша, уьш ялсаманах теша, уьш а шайн велларг ялсамане гӀойла хьо олу цара, жоьжахатех кӀелхьарвалийла олу цара, шайтӀанашах теша уьш, маликашах теша уьш. Уьш ду аьлла шайна гина доццуш а. Амма уьш а бусалба бац, уьш ялсамане гӀур бац, хӀунда аьлча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара къобал ца вина, Къуръан цара къобал ца дина. Цундела уггар нийсо иза ислам дин нийсо ю боху. Далла хастам би хьо цу нийсонехь хиларна. «ولئن اتبعت أهواء», тӀаккха эцу сурат: «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Я шу дац Ӏибадат деш, ас Ӏибадат дечунна, дӀаала боху Дала. Аьлча, шу шайн динехь ду, хӀунда аьлча муьлхха дин и мел нийса хиларха, и шадолу динаш дӀадохуш дара исламо дино. Масала, жуьгтий, уьш Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, диъна долу динехь мел хилларш, нийса цо диъна долу динехь мел хилларш, уьш ша декъала хила ялсамане гӀур бу. Вай Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, валлалц хилларш, хийца а ца беш. Амма Ӏийса вийначул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, цара Ӏийса къобал а вина, кхидӀа цо бохург дан дезаш дара. Масала, цо цхьа хийцам бохьий, хӀара хьанал дерг хьарам ду олу, хӀара хьарам дерг хьанал ду олу, эцунна муьтӀахь а хуьлуш, и къобал а вина, цуьнца дӀабаха безаш бара уьш. Амма уьш цуьнца дӀа ца бахар совнаха, уьш и веха гӀоьртина Дала хьала а ваьккхина вайн ма-хаъара. Цундела уьш ша берриге керст бу. Ах, эцу кепара насараниш уьш керст бу, хӀунда аьлча цара иза къобал вина юха Делан кӀант ву аьлла дела. ТӀаккха цундела Дала боху: «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Иштта дӀаалахь, я шу дац ас дечун Ӏибадат деш, дан ма деззара. АллахӀан Ӏибадат цо бохучу кепара дан дезаш ду, хьайна луучу кепара а доцуш. Юха боху: «ولا أنا عابد ما عبدتم». Юха дӀаалахь цаьрга: со вац Ӏибадат деш, аша Ӏибадат дечун. ТӀаккха цигахь къастам бе боху Дала. «لكم دينكم», шу шайн дин ду, харц дин, шайна ма-тов дӀадоьлхуш. «ولي دين», сан сайн дин ду, бакъдолу дин. Со нийса дӀавоьдуш, иза ислам ду. Цундела эцо гойтуш ду, البراءة والولاية аьлла, ийман диллина волчу стегегахьа ши хӀума хила дезаш ду. البراءة, ийман диллина воцчунах дӀакъаста везаш ву иза, والولاية, ийман диллинчунна тӀеваха везаш ву иза. Нагахь санна, и ши мел гергара валахь, мел уллера валахь, ийман диллина воцург вуй, цуьнца къастам бу Дала шарӀехь беш. Масала, да керста ву, кӀант бусалба ву. Я кӀант керста ву, да бусалба ву. Ши дин хуьлу цаьршинна. Вели, масала, цаьршиннах цхьаъ, да вели я кӀант вели. Цаьршимма вовше ирс ца оьцу. Бусалбачо керстачух, керстачо бусалбачух ирс ца оьцу. Масала, мел дукха бахам шен ден бисарх, кӀантанна кхочур дац шен ден цхьаллиг цхьа сом, хӀунда аьлча да, масала, керста хилла дела. Я эцу кепара кӀант мел вехаш хиларх и веллехь, шен кӀентера цхьаллиг цхьа сом хьарам дац дена, хӀунда аьлча и бусалба хилла дела, ша керста хилла дела. Я ша бусалба хилла дела, и керста хилла дела. Доцца аьлча, бусалба динехь ирс оьцу, варасалла хуьлу, нагахь санна и шиъ а бусалба валахь, я и шиъ а керста валахь. Амма и ШафиӀи мазхӀабехь ду. Доцца аьлча, нагахь санна да, кӀант, я кхиболу гергара нах а боху цу чу, уьш ша берриге бусалба баций, уьш цӀийца мел чӀогӀа гергара хиларх, цара вовше ирс оьцуш дац. Бисина болу бахам царах цхьаъ велча, ца боху, нагахь санна царах цхьаъ бусалба вацахь я цхьаъ керста валахь. Доцца аьлча, уьш цхьана динехь хила безаш бу. Бусалбий, керстий вуй, и шиъ мел цхьана цӀийнах валахь, цаьршиннан вовше ирс оьцур дац веллачул тӀаьхьа. Дино дуьнен чохь дуьйна къастош ду и хӀума. Хьарам ду иза. Ши керста валахь, цаьршимма вовше оьцур ду, ши бусалба валахь, цаьршимма вовше оьцур ду. Амма цхьаъ бусалба, важа керста вуй, эцу беллачу нахах, гергарчу нахах, цара вовше ирс оьцур дац. «لكم دينكم ولي دين». Шу шайн дин ду, сан сайн дин ду аьлла боху. Цундела бусалба динехь бусалба стегегахь хила дезаш ду الولاية, гергарло леладар бусалбачу нахаца, والبراءة, гергарло дӀахададар керстачу нахаца. Амма хьан гергара нах балахь вуьшта хьан цӀийх, уьш керстий болуша, цаьрца ахь гергарло лело деза дуьненан хьесапехь. Масала, царна сагӀина хӀума яла мегар ду, аккха дуьненан хьесапехь царна гӀо а дан мегар ду, къаьсттина да-нана. Амма уьш нагахь санна бацахь бусалба дин дуьхьал, амма бусалба дин дуьхьал уьш балахь, тӀаккха царна цхьаллиг цхьа хӀума яла мегар дац. ТӀаккха царах дӀахада веза гуттаренна. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, бусалба дин дуьхьал хиларх тера шен дех дӀа муха хаьдна иза? «إني مهاجر إلى ربي سيهدين», аьлла. Со сайн Дела волчу дӀавоьду, цо со нисвийр ву аьлла, шен деххий, шен къомаххий дӀа а хаьдда, дӀавахана иза. Цара кхин диллиненна ийман ца диллара совнаха, ша вен гӀерташ, вайна ма хаъара, и цӀерга а кхоьссина, кхин хьашт мел доцуш лелийна цара цунна и вен гӀерташ. Вай цу де а Дала мукъалахь хенехь хӀара кхочур ду. Аккха боху Дала: «ولئن اتبعت أهواءهم», нагахь санна хьо, хӀай Мухьаммад, церан лаамаш тӀехь хӀуттий? Масала, цара хӀун, мушрик нах хӀун олуш хилла Маккахь? Вай хьалха дийцира иза, и эца гӀерта массо а агӀор, паччахьалла лур ду хьуна, диканиг, хазниг зуда яуьйту хьуна, ахча ло хьуна, Ӏа тӀаьхьара, ма леладахьара, гӀуллакх ца хилча, тӀаьхьара цара цуьнга хӀун боху? Дика ду, цхьа хӀума до вай. Цхьана дийнахь вай ахь бохучу кепара Ӏибадат дийр ду, масала, хӀокху тхайн цӀуйш дӀахӀиттина болу, тхан дела, шайн делой бу, оха ахь бохучу кепара Ӏибадат до, хӀокхарна ца до. Амма шолгӀачу дийнахь ахьа тхан делошна Ӏибадат дийр ду. Аьлча церан лаамаш бу уьш. Дала боху, эцу кепара муьлхха динехь боцуш болу керстаг ву цхьа лаам аьлча боху: «لئن اتبعت أهواءهم», нагахь санна хьо церан лаамаш тӀехь хӀуьттий, Шегара аьлла хӀума а доцуш, шегара хӀума а доцуш, ша делла пурба а доцуш, хьо дика ду хӀета, цхьа маслаӀат тарделла. ХӀара мегар ду хӀета, юха нисдеш нисдийр ду ас шу аьлла. Царах цхьа маслаӀат дан гӀерташ, хьайгара цхьа хӀума дой ахь цаьрца, тарлой хьо, хьо церан лаамашна тӀехь хӀуьттий. بعد الذي جاءك من العلم. Хьайна Ӏилма деанчул тӀаьхьа хӀара Къуръан, хьайга пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа хӀара Къуръан хьайга доьссинчул тӀаьхьа, хьо церан лаамашна тӀехь а хӀоьттина цхьа хӀумаш леладан хьо воллой, ما لك من الله من ولي ولا نصير. АллахӀегара цхьаллиг цхьа гергарло хир дац хьуна. Элчане деш къамел ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и дийр доций шена хуушехь деш ду цо. Вайна деш ма дайца иза Дала. ولا نصير, я хьуна цхьаллиг цхьа гӀонча хир вац хьуна боху. Ша кӀелвуьтур ву хьо боху Дала. Кхечанхьа муха боху Дала: ولئن أشركت ليحبطن عملك. Нагахь санна ахь шеца накъост вой боху Дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хуушехь цо вийр воций. Я, Далла хаьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост вийр воций. Дала массо а пайхамар, вайниг хьов, массо а пайхамар ларвина ву доккха керстаналлехь, доккха ширкехь, тӀаккха доккха мунапикъаллехь, доцца аьлча, цу къиношах Дала ларбина бу-кх массо а пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма хӀетте а боху Дала, ша уьш ларбина буй хуушехь, цара и дийр доций хуушехь а боху Дала, нагахь санна ахь ширк дой, хӀай Мухьаммад, ша хьан ша йолу Ӏамал хӀаллакйийр ма ю, ахь дина долу ламазаш, хьан дика хилар, тӀаккха ахь делла долу сагӀанаш, ахь мел чӀогӀа дуьне кӀелхьардаьккхина хьо хуьлийла, дуьне дендина хьо хуьлийла, ша хьан ша йолу Ӏамал хӀаллакйийр ма ю боху Дала. Хьуна эхарт дийнахь кӀад хир ма дац дисина. Хьуна мела. И вайна дуьйцуш ду Дала. Нагахь санна ахь мел чӀогӀа хӀара дуьне кӀелхьардаьккхина хьо хиларх, Делаца накъост виний ахь, Делан накъост виний ахь, хьан ша йолу Ӏамал дӀаер ю боху Дала. Цунна а дуьйцуш вайга олуш ду Дала. Цундела Дала боху, нагахь санна хьо царна тӀехь, цунна хьо тӀехь хӀуттий, хьуна я гергара хир ма вац ша, я хьуна гӀо дийр ма дац ша. ХӀара хьанна деш ду, таханлерчу дийнахь вайна хьажал. Нагахь сан керстанаха цхьа хӀума делча, кхузара хьаэца дезаш дерг хӀун ду кху аятах? Бусалбачу нехан таханлерчу дийнахь галдаьлларг хӀун ду? Вайнехан тахана галдаьлларг хӀун ду? Масала, цхьа хӀун яьлларг, мин яьлларг гӀоле керстанаха цхьа маслаӀат хьало хьуна. ХӀара дича дика хир ду, хӀара. Хьуна и хьайн хьекъалца дика а хетий, ахь и до. Хьо хьайн хьекъалца хьайна керстаго хьакховдийна долу хӀума хьан дика хета йиш яц, юха и дан йиш яц. Керстаго хьуна цхьа хӀума кховдийнехь, хьо хьажа везаш ву, собар дел, сан дино хьожур ву со, хӀокхо магадахь хьаоьцур ду, сан дино магош болу барт бийр бу. Сан дино магадахь хьоьгара хьа а оьцур ду, сан дино магадахь хьуна дӀа а лур ду, сан дино магадахь. Амма охьа а хиъна, ойла а йина, суна дика хета, иза мегар ду аьлла хӀума хьан дан йиш яц. Дала а, пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху хьаьжне бе. Цундела доцца аьлча аттал масх, муха аьлла Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна. Масх тӀехула деш ма дайца, пастан тӀехула деш ду масх, маьхьсин тӀехула деш ду, амма муха аьлла цо? Соьга хаьттича ас и бух дойтур дара, амма хьикмат тӀехула дара. Аьлча нагахь санна ахь масх мича дича бегӀийла хета хьуна аьлла, цуьнга хатта а хаттина, цо бохург дийриг хилча, масала. Ас бух дойтур дара. Амма масх тӀехула деш ду. Вайна цуьнан хьикмат ца хаьа, и хӀунда деш ду, масала, ца дуьйцу. Амма Далла хаьа цуьнан хьикмат. И аьлла волу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хууш хила там бу и хьикмат. Амма коьртаниг Дала де бохург дича долуш ду вай. Цуьнан тӀаьхьало юххера ду, хӀунда аьлча, «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم», хӀунда аьлча шуна хила тарло шуна цхьа хӀума ца дезаш, я дика ца хеташ, вон хеташ, тӀаьхьа я дика йолуш боху Дала. «وعسى أن تحبوا شيئا», иштта хила тарло цхьа хӀума шуна дезаш, «وهو شر لكم», амма цуьнан тӀаьхьа я гӀо йолуш. ХӀунда аьлча, «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀана хаьа шуна дика хӀун ду, вон хӀун ду, шуна ца хаьа, боху Дала, шайна хаийтинарг бен. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна делла ма дац Ӏилмах цхьа жимма хӀума бен, боху Дала. Цхьа жимма хӀума. Шуьгахь долу Ӏилма мел ду, масала, хӀорда бу. Цу чу тӀадам хьаэца. И мел бу? ХӀордан цхьа а зе хилли? ХӀорда эшша. Ахь тӀадам тӀекхоьссича а ца тоьлла, и хьаэцча а ца эцна. ХӀорда, хӀорда бу. Эцу кепара и хӀорда Ӏилма ду, масала. Делан Ӏилма-м доза доцуш ду. Ахь цу чу тӀадам хьаэцна-кх. И ду-кх хьоьгахь долу Ӏилма. Аьлча хӀун ду? Дала хьайга цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, Дала хӀун боху цу хьоле хьажна хьажа веза. Вайх даханарг хӀун ду? Бусалба наха дуьненахь вай къомах цхьа хӀума вайна хьаделча, тӀеӀоттаделча, Дала хӀун боху ца хьовса. Цундела Дала боху, нагахь санна шу шайн церан лаамаш тӀехь хӀуьттий, ша шуна гергара вац, ша шуна гӀо дийр дац боху. Цунна Дала хьо дӀатосий, цундела кама Ӏаш хьоьхуш хьо леларо. ХӀун дан деза а ца хууш, хьерий хилла, стенга ваха веза а ца хууш. Ахь лелийнарг хьуна дуьхьал дер ду, сийсазалла бен хир дац. И ду таханлерчу дийнахь къоме даханарг, дуьнене даханарг. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. Баккъала и жайна шайга деънарш, цуьнах тешнарш, цара и деша ма-деззара доьшуш боху. Деша ма-деззара доьшуш бохург хӀун ду? Иза нийса доьшуш бохург хилла Ӏаш дац боху Ӏеламчу наха тафсирехь. Цу Къуръано хьанал динарг хьанал до, хьарам динарг хьарам до бохург ду боху. И Къуръан деша ма-деззара доьшуш бохург, иза нийса а, хаза а, макъомехь доьшуш бохург хилла Ӏаш дац. Иза цуьнан дакъех цхьа дакъа ду. Ахь макъомехь и ца деша дала там бу, хьан аз ирча хила там бу, я, масала, таджвид хьоьга хьа ца лаца дала там бу. Амма коьртаниг и дац. Масала, ахь мукъамехь нийса ца дешча, хьо жоьжахате воьду аьлла яздина дац. И деша деза хьайн ма-къулла, хьайн аз а, таджвид Ӏамо деза хьайн ницкъ ма-ббу. Амма ялсамане воьдуш долу бахьанаш бахьана дац иза. Мел алсам хир бу хьуна ахь дахь. Амма ялсамане воьдуш долу бахьанаш бахьана хӀун ду? Ахь ма-дарра дешар. И бохург хӀун ду боху? Цуьнан хьарам дерг хьанал до ахь, цуьнан хьарам дерг хьарам до ахь, хьанал дерг хьанал до ахь. И ду боху и Къуръан деша ма-деззара дешар бохург. Цундела хьайна тӀе цхьа хӀума хоьттаделлий хьуна? Собар дел, Къуръан чу хьожур ву. Башхо яц хьайн хьаьнца тасаделла ду. Суннат чу хьожур ву. Цундела вай лаамаш тӀехь хӀуьтту. Лаамаш тӀехь хӀуьтту, ойла а йо, вовшах а кхетий, суна и дика хета. Хьо мила ву и дика хета а ца хета? Хьайна Дала делларг бен хир дарий хьоьга? Хьайна Дала хьекъал деллачул бен йийр юй ахь ойла? Ахь мел чӀогӀа ойла йичи, Дала хьайна деллачул бен ойла ялур яц хьоьга. Хьажахь, суна иштта хетар-кх, иштта хилла-кх и боху. Хьайна хуучул бен йийр яц ахь. Хьуна эцу хӀуманах лаьцна оккхул хӀума хаьа, а цига тӀе хьайна боккха лам бу. Дин даьллачул тӀаьхьа бен, хиъначул тӀаьхьа бен ца го хьуна и лам. Амма хьуна и лам гур бара, хьо Къуръан чу хьаьжнехьара. Ахь айхьа ойла йина, цундела и ду иза. ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Ткъа мила валахь а керстанал динарг, шена и девзинчул тӀаьхьа, уьш ма бу тиллаш. Тиллаш уьш бу эхарт дийнахь а, дуьненахь а. Дуьненахь уьш ша оьшу, юьхьӀаьржа хӀуьтту. Церан сий ца хуьлу, хӀунда аьлча цара Къуръан чу уьш ца хьаьвсира. Эхарт дийнахь церан сий ца хуьлу, уьш жоьжахати чу боьлху, хӀунда аьлча Къуръанца уьш ца бехира. Къуръан иза хьуна ду, хьан ду я хьуна дуьхьал ду аьлчи, хьуна девзинчул тӀаьхьа, ахь цо бохург дахь, хьуна ду иза, ахь цо бохург ца дахь, хьуна дуьхьал ду иза. لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين لا يضرهم من خالفهم боху, حتى يأتي أمر الله. Шен цхьа уммат Дала бохучу кепара, Дала хӀун боху хьожуш, арабевлла буй и нах боху, Делан дуьхьа. Царна зе дийр ма дац боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна зе дийр ма дац цхьаммо боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала гӀо а дийр ма ду царна. Царна зе дан цхьа а вац, нагахь санна Дала бохучу кепара уьш ара а бевлла балахь. Муьлха дика дан башхо яц, муьлха дика дан шу арадевлла ду-кх Дала бохучу кепара. Шуна дан зе цхьа а вац. Шуна зе дан цхьа а вац. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Вай хьалха дийшира ала, цундела цхьа тӀехула талмаж дина Ӏаддуьту вай. Делахь Дала хӀара юха-юха бо иза бану Исраиле. Юха а бо, хьалха вай дуккха а дийцина, хӀокху аят чохь боху Дала хӀара. ХӀай бану Исраил, хӀай Исраиле доьзал! Дагадаийта шайна ша шуна делла долу ниӀмат, Ша шу хаьржа ма хаьржинера кху дуьнен чохь, боху Дала. Уггар диканаш ду шу аьлла. Аш дош а ма деллера, диканиг дӀадуьйцур ду шаьш. Диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла. Далла муьтӀахь хир ду шу. Ӏеса хир дац шу, керста хир дац шу. ВогӀун волу пайхамар тӀелоцур ву аш, цуьнах ийман дуьллур ду аш. Къуръанах тешар ду шу, Мухьаммадах тешар ду шу аьлла. Аш дош ма деллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дош кхочушде, ша шу кӀелхьар ма дехила ФирӀавнах. И диц хӀунда делла шуна, боху Дала? «واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Кхера дийна денах, боху Дала, эхарт де. И де ду шуна. «لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Цхьана дегӀан вукху дегӀан хила бала пайда боцуш долу де ду шуна и, боху Дала. Ма лела и боьха Ӏамалш шаьш еш йолу, ма лелае уьш. Совцае и Ӏамалш, боху Дала, цаьрга а, массаьрга а вайга. И боьха Ӏамалш совцае, шен дин дуьхьал довлар, леладе шен дин, эхарт де тӀедогӀур ма ду шу, мел дукха даьхча шу дала дезаш ма ду, боху Дала. Цхьаллиг цхьана дегӀанна вукху дегӀан гӀо ден доцу де ма ду. Эхарт дийнахь лаьттара болуш бу-кх 50 шарахь, я 1000 шарахь, валлаху аӀлам. Лаьттара болуш бу, инахь уьш дукха лаьттина, уьш пайхамарш тӀе а гӀур бу, Адаман тӀера схьа кхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам. Вукхунна тӀе гӀур, вукхунна гӀур бу, хьукам дӀадоладе арахьара ахь Деле, тхо кӀадделла бохуш. ДӀасалелар болуш бу и нах. Цундела эцу дийнах кхера, боху Дала. Дуьххьара дуьйцуш санна, хӀунда аьлча цу дийнахь ахь йина йолу Ӏамал бен хьуна хир йолуш яц хьуна. «ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون». Ахь мел дукха бахам бохьуш, хьо хьавиъча, хьайн къинойх кӀелхьарвала, хьо кӀелхьарвер вац хьуна, Дала и хӀунда боху хьуна аьлча, алар бахьанех цхьа бахьана, валлаху аӀлам, дуьнен чохь кхаъ лой, хьо кӀелхьар ма волийца, стаг оьций, Ӏехавой, тиллавой, я пичча буттий кхелехь далахь, ша волчохь и чекхдер дац, боху Дала. Масала, дуьнен чохь хьуна тӀаьхьа еш цхьа кхел ю, хӀара дуьне хьан карахь ду. Хьоьга и ша долу Ӏедал эцалур дара. Ас со кӀелхьарваккха дӀахеца, суна тӀекховдийна болу бехк а дӀабаккха аьлла, ахьа царна дезачул даьхний делла, хьоьга уьш эцалур бара. И дуьненан хӀума ду. Амма Дала боху, эхарт дийнахь и хир долуш дац. Шу лаьмнашкахь, ша дуьнен тӀехь болу, ша болу бахам хьайн долахь а болуш, хьо и шена эхарт дийнахь бохьуш виъчий, хьан ша цхьаъ вар дуй, эцо бен хьо кӀелхьарвоккхур вац, боху Дала. Цу дийнах кхера. «ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون». Я шафаӀат хир дац шуна цхьаллиг цхьаьна дан, боху. Цундела Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешина, вай хьалха ма-аллара, шен девешина, ша 6 шо кхаьччахьана дуьйна, ша валлалц и лелийна волу, амма цуьнан дан шафаӀат хир долуш дац. ХӀунда? Дела цхьаъ вар цуьнца ца хилла дела. Иза ирча хӀума ду иза. Цундела шафаӀат цунах бала пайда бац шуна, боху Дала. «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم», боху Дала. И эхарт де дан ма ду, шена чохь لا ينفع, пайда бийр боцуш хьуна, لا مال ولا بنون. Я даьхнино, я доьзално. Хьан мел дукха доьзал хиларх. Доьзал хӀун нах бу? Масала, шен дуккха кӀентий хилча, царах воккха воьду стаг. ХӀорш суна гӀонча хир бу, хӀара сан хӀара хир ву, важа важа хир ву, дора и хир ву бохуш, масала, шен цхьа нийяташ хир ду цуьнан кху дуьнен тӀехь. Амма эхарт дийнахь хьо мел чӀогӀа дукха тоьлла, хьайн тӀаьхье йолуш, хьо ша волчу хьаварх, цу тӀаьхьено хьуна бан пайда бац хьуна боху, ша цхьаъ вар хьоьгахь дацахь. Эцу кеппара юха а кхечанхьа боху Дала иза, хьан мел дукха даьхни хилчий, цо хьуна бан пайда бац, ша цхьаъ вар хьан дацахь. Амма ша цхьаъ вар хьан дуй, хьо цхьаллиг цхьа доьзалхо а воцуш, цхьаллиг цхьа хӀума а доцуш хьо хьавеъчий, хьуна бан пайда бу, хьо кӀелхьарвер ву. Хьан цхьаллиг цхьа хӀума а лаца, къе волуш хьо хьавеъна, я тӀаьхье яц хьан, я цхьа сом дац хьан. Амма Дела цхьаъ вар дуй хьоьца, хила ма-деззара, хьо кӀелхьарвели. Амма Дела цхьаъ вар даций, хӀара ша дуьне хьан карахь а хиларх, дуьнен тӀехь мел верг хьан доьзалхо а хиларх, хьуна бала пайда бац. وإذ ابتلي إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. КхидӀа Дала ИбрахӀимах лаьцна дуьйцу, Ӏалайхиссалам. Ша ИбрахӀим зийра боху Дала. ИбрахӀим зийра цуьнан Дала боху. Ша зийра боху ду. بكلمات, дешнашца, فأتمهن, цо уьш кхочушдира боху. И хӀун дешнаш ду? ИбрахӀим Дала зийнарш а, юха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, кхочушдинарш а. Тафсирехь бес-бесара дуьйцу уьш, амма уггар хьалха ИбрахӀим доцца аьлча Дала зийна, эцу ша зерах иза чекхвелира бохург ду иза. Дала и зийра, Дела цхьаъ вара, иза цуьнан да, цӀуй бабеш уьш бухкуш хилла, шай. Уьш бабеш уьш бухкуш хилла, ша жима волчхьана дуьйна иза дуьхьал ваьлла хилла цунна, ма леладе и бохуш. Ша царна Ӏибадат деш хиларх совнаха нахана уьш бабеш бухкуш хилла иза. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дуьхьал ваьлла царна, юханехь цара вайна ма хаьара и цӀерга кхоьссина. ЦӀерг кхуссучу хенахь, Далла тӀе биллина болу болх цуьнан дӀа а ца баьлла, Дала цигахь зийна и кӀелхьарваьлла, и эцу кепара юха Дала зийна иза хӀижрат дан дезар хьокъехь. Цигахь шен къам, шен да, ша верг везарг, вевзарг, ша верг Ӏадвитина, цигара хӀижрат дина цо: «إني مهاجر إلى ربي سيهدين», со сайн Дела волчу хӀижрат дан дӀавоьдуш ву, цо со нисвийр ву аьлла. Эцу кепара Намруз бохуш хилла цигахь Иракъехь паччахь. Иза чӀогӀа боьха паччахь хилла, цуьнца Дала зийна иза. Кхечанхьа яздина ду, уьш чуьркашций хӀаллакбира аьлла. Иза цуьнан эскарш ша берриге чуьркашций аьлча, иза сийсаз беш. Масала, чуьрк цхьана а вала хӀумма а ма яц иза. Жима хӀума ю-кх иза. ТӀе пӀелг Ӏаддина, йиш йолуш. Амма эцара эскарш хӀаллакдира аьлла. Эцу кепара до, иштта Дала и зийра, шен кӀантана урс хьакха алар тӀехь а. Иштта доцца аьлча, муьлха Дала, гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, хӀун ду, Дала, فأتمهن, ша дешнашций зийра, и цо, и цу тӀехь чекхвелира, кхочушдира бохург, Дала ша дина долу массо а омра дуй ИбрахӀиме, хӀара де я хӀара ма де аьлла долу. Цу массо а хӀуманна тӀехь чекхвелира иза, гал ца волуш, Ӏеса ца хуьлуш. Цундела Дала чӀогӀа хьасто, вай салат ИбрахӀим дуьллу, цу ламаз тӀехь. И ца дешара ламаз кхочуш доцуш хӀума ду иза. Салатул ИбрахӀим ца доьшуш волу стаган ламаз кхочуш дац, шега и дагахь Ӏама ца лахь а, кехат тӀе яздина, ламаз дечу хенахь цо и деша дезаш ду. Шена улле кехат охьадуьллур ду цо, я ша эццахь деш ваьлча, салатул ИбрахӀим доьшур ду цо. Вуьшта хьа ца лацалахь, даккхий элпашца яздина а, ган ца гахь, доцца аьлча, и Ӏама а дина, и деша дезаш ду цо. И ца деш ца кхочуш ца хуьлуш. ХӀунда аьлча ИбрахӀим كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Дала чӀогӀа хьасто, и муха хьасто хьуна аьлча, хьанифа, ва ма везара Дела цхьаъ веш вара боху Дала иза. Юха, ва ма везара Дела цхьаъ веш волу стаг а, мила валахь, цо ширк деш ма дац иза, амма хӀетте а олу Дала: «وما كان من المشركين», мушрик нахах вацара иза, ширк дечу нахах вацара иза боху. Аьлча гуттар а кхин а чӀагӀдеш иза. Дела цхьаъ веш волу стаг а, иштта ма дайца вайна хууш цо, Делаца накъост ца вой. Делаца накъост вечо Дела цхьаъ ца веш хуьлу, Дела цхьаъ вечо Делаца накъост веш ца хуьлу. Амма хӀетте а Дала иза эцу хӀуманах цӀанвеш, хӀокху хӀуманна тӀе а валош боху иза. كان حنيفا مسلما, вара иза ва ма везара Дела цхьаъ веш бусалба, муслима бохург цигахь Далла тӀевирзина вара иза, верза ма везара де бохург деш, ма де бохург дуьтуш. وما كان من المشركين, эцу кепара иштта вацара иза мушрик нахах, ширк дечу нахах, Делаца накъост вечу нахах вацара и боху Дала. شاكرا لأنعمه. Вара иза даиман баркалла олуш шен Далла. ЦӀа вацара иза Далла баркалла ца олуш, Дала шена делла долчу ниӀматан. Массо а хӀуманна ниӀмат, хастам беш вара иза. Оццул Дала чӀогӀа хьастош ву иза, цундела Дала боху сурат Ниса чохь: «واتخذ الله إبراهيم خليلا». Ша лецира, хаьржира ИбрахӀим уггар чӀогӀа шена гергара. Уггар чӀогӀа шена дукха везаш хилира шена иза. ХӀунда аьлча Делан омраш ша дерриге кхочушдора боху Дала. «فأتمهن» бохург, цо и шена тӀедехкина долу омраш, де аьлларг, ма де аьлларг, де аьлларг кхочушдеш, ма де аьлларг дуьтуш кхочуш хилар. ИбрахӀим ша, Ӏалайхиссалам, хӀокхахь иза Хьахийна дела дуьйцу, иза дуьххьалениг ву боху, ша хечийнарг, хӀума ирйинарг, дуьххьара тӀом бинарг пайхамаршах. Вуьйш, масала, хьехам беш хилла, амма ИбрахӀима кхечу жайнахь дара яздина, 40-ций эскарна тӀелетта тӀом ма бира цо, шаьш 40 бен воццуш аьлла. Значит, майра а хилла иза, цу хенахь дуьйна тӀамхо хилла иза. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала дуьххьарлерча тӀом бинчарах ву пайхамаршах, валлаху аӀлам. قال إني جاعلك للناس إماما. ТӀаккха Дала элира боху ИбрахӀиме: ша хьо хӀотто воллу нахана имам. Нахана имам бохург кхидӀа схьабогӀуш болу нахана бохург ду иза. КхидӀа схьабогӀуш болчу нахана. Массарна аьлчи хьо коьрта хир ву. Цундела, масала, أبينا إبراهيم ма олийца, тхан да ИбрахӀим. Масала, вай нохчий ду. Цуьнах Ӏарбой хьабевлла, ИсмаӀила, Ӏалайхиссалам, вукхунах Бану Исраилаш хьабевлла, Исхьакъа, Ӏалайхиссалам. Амма тӀаккха вай да олу вай, цуьнан маьӀна хӀун ду? И ислам дин хьадогӀуш дерг ИбрахӀимегара кхидӀа хьадогӀуш ду иза. Цхьа шего йоц, ша болу пайхамарша уьш ислам динехь хилла бу, ислам динехь хилла бохург хӀун ду аьлча, АллахӀ цхьаъ веш, накъост ца веш бохург ду. Ша дин, ша дерриге хьадогӀуш цхьаъ ду, амма шена чохь хьукмаш хийцалуш хилла цунна. ХӀара мега, хӀара ца мега, хӀинца хӀара мегаш ду, хӀинца хӀара мегаш дац бохуш, ахкамаш, хьукмаш хийцаделла, амма Дела цхьаъ вар массанхьа цхьатерра диъна, масала, хӀокхара Дела цхьаъ иштта веш, вукхара Дела цхьаъ вуьшта веш. Масала, хӀокхарна иштта Дела накъост ван мегаш, вукхарна ца мегаш хилла дац. Массара Дела цхьаъ веш хилла, массарна Делаца накъост ван мегаш ца хилла. Эцу динехь схьабогӀуш бу, ахкамаш хийцалуш хилла. Амма ИбрахӀиман тӀекхаьчча ша хьо кхидӀа богӀуш, хьабогӀуш болу нахана имам хӀотто валла. Цундела кхидӀа схьа мел богӀуш хилла болу пайхамарша боху тафсирехь ИбрахӀиман тӀаьхьенах бара боху, Ӏалайхимуссалату вассалам. Масала, ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, иза а пайхамар ву, вайниг ву, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхидӀа болу пайхамарша, Муса, ХӀарон, Дауд, Закария, Яхья, иштта Сулайман, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш Исхьакъан тӀаьхьенах бу. Исхьакъ ИбрахӀиман кӀант ву, вайна ма хаъала. ТӀаккха ИбрахӀим, аьлчи, динехь хьалхаваьлла хир ву хьо. قدوة في الدين, динехь хьалхаваьлла хир ву хьо. Ислам дин хьахочу меттехь хьо вуьйцуш хир ву. Эцу кепара ИбрахӀиман чӀогӀа сий дира аьлла яздина ду тафсирехь, масала, жуьгтийн динехь хьахаво иза, хьеставо иза. Жуьгташа хьеставо иза. ЖаӀарийн динехь хьеставо иза. Ислам динехь хьеставо иза. Массо а динехь хьеста а веш Дала оццул сий айина цуьнан. Массо а динехь хьеставо иза. ومن ذريتي, аьлла тӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Сан тӀаьхьенах а, массарах, قال لا ينال عهدي الظالمين. Амма хьан тӀаьхье, боху Дала, цигахь диканаш хир бу, вонаш хир бу. Массарна а хир дац иза, боху. ХӀинца хьоьгахь долу дикалла, ша хьуна делла долу дикалла, хьан тӀаьхьенна массарна а хир дац, боху Дала. Хьан тӀаьхье йоккха ю. Ӏарбой бу цхьана агӀор, цигахь бусалбанаш бу, керстанаш бу, жуьгтий бу, вукху агӀор тӀаьхье хьан. Цигахь бусалбанаш бу, керстанаш бу, керстанаш алсам болуш. Хьан тӀаьхьенна хир дац хӀинца ас хьуна луш дерг, боху Дала. Хьан тӀаьхье ца юьйцу вай. Хьуна. Амма хьан тӀаьхьенах пайхамарш хир бу шорта. Эцу кепара хьан тӀаьхьенах хиларх, эхарт дийнахь царна уьш зуламхой хиларна, царна бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац, боху Дала. Царна бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац, хьан тӀаьхьенах хиларх. Ахь санна, ва ма везара ша цхьаъ веш хиллалц. Жуьгташа олуш ду, вай цу тӀе кхочуш ду, хӀокху меттехь хьахо деза иза, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шайн динехь хилла. Вукху жӀаран динехь болчара а олу, шиммо хьестош ма вайца иза, ислам динехь санна, шайн динехь хилла боху. Цундела Дала боху: «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا». Хилла ма вац ИбрахӀим я жуьгтийн динехь а, я насрани динехь а боху. «ولكن كان حنيفا مسلما», амма и хилла ву, хилла ма везара АллахӀ цхьаъ веш, бусалба а волуша, وما كان من المشركين, иштта хилла вац и АллахӀца накъост веш. И бохург хӀун ду аьлча, жуьгтийн динехь я жаӀарийн динехь и ша хила муха хуьлу? И жуьгтийн дин, и жаӀарийн дин, жуьгтийн дин Муса, Ӏалайхиссалам, веначул тӀаьхьа бен хилла дац, жаӀарийн дин гуттар а кхин гена даьлча хилла ду. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хьавеначул тӀаьхьа. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, муха хилла хуьлу? Шу шиннин динехь, шу динаш хила ца хилча, и волчу хенахь. Хила дезаш дерш шу цуьнан динехь ду, шу цуьнан динехь хила дезаш ду. Амма и шу динехь хуьлийла яц, хӀунда аьлча ша волчу заманахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шу динаш хилла дац. Эцу кепара ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, боху тафсирехь, божаберах хадо волавелларг. Эцу кепара ИбрахӀим пайхамар ву боху, Ӏалайхиссалам, дуьххьара маӀар хадо волавелларг, аьлча хадо еза аьлла суннат. Эцу кепара мекх хададар, мекх тодеш, масала, мекх хададар. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шаьш цунна тӀаьхьа бозуш хиллехьара цара, масала, жуьгташа, жаӀара динехь болчара, цара, масала, мекхаш охьа ма хоьцуьйту, лакхара балда къовла а делла хуьлу церан иза. Цара, масала, и хадор дара. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дуьххьара дӀадолийнарг ву боху, мекх хададар, стаг хадавар, божабер. Цхьаболчара ша хадавар суннатул муаккад ду боху, вукхара иза фард ду боху, валлаху аӀлам. Эцу кепара ИбрахӀим пайхамар ву боху, Ӏалайхиссалам, дуьххьара минбар тӀехь дӀаволавелларг. Элчано олуш хилла боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да, дуьххьара иштта Ӏаса караэцнарг ИбрахӀим ву боху, Ӏалайхиссалам. Аьлча, хӀинца воккха стаг ву Ӏаса ца лелайо, цхьа шен Ӏадате доьрзий. Эцу кепара цхьа иштта Ӏаса караэцна лела волавелларг, иштта минбар тӀе ваьлларг ИбрахӀим ву боху, Ӏалайхиссалату вассалам. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. Ша иштта хилийтира боху Дала. И хӀусам, и цӀено, хьаьжцӀа ду цигахь дуьйцуш дерг, и доттар а вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду кхана. Нах шена, масабатан, нах шена тӀеоьхуш. Ма кху дуьнен тӀера массара а хьажал, хӀинца хьаьжцӀа таханлерчу дийнахь массо а агӀор тӀеоьху цига. Массо а къаьмнаш тӀеоьху цига. Башхо яц и хӀуъа мотт буьйцуш хиларх. ХьаьжцӀа ван везаш ву со бохуш, хьаьжцӀа тӀеоьхуш. Ша иштта хилийтира боху Дала: «جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا». Ша хилийтира и хьаьжцӀа массо а меттера нах тӀеоьхуш, وأمنا, тешаме а. Цигахь боху тафсирехь, шен да вийна волу кӀант я кӀант вийна волу да цигахь гича вовшийн чӀир ца йоькъура цара. ЧӀир йицйо цара цигахь. ХӀунда аьлча шена тӀехь чӀир йолуш волу стаг цигахь тешаме ву. И цхьаммо вен кхерам бац боху ду. «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى». Иштта и меттиг хӀун ю боху аьлча, и тӀулг биллина йолу меттиг ю боху. Цаьршимма Исмаил, Ӏалайхиссалам, цаьршимма и пенаш буттучу хенахь, вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъ лахь, и пенаш буттучу хенахь, и кхидӀа хьалаботта безаш, Исмаил, Ӏалайхиссалам, цунна тӀулг биира боху. И тӀулг тӀе а волуш кхидӀа хьалабоьттира боху иза. Цигахь и меттиг ламаз деш хаьржина цара. «وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود». Иштта ша тӀедиллира, иштта ша тӀедиллира ИбрахӀимна а, Исмаилна а цӀандан шен цӀа готуьйш болчарна а, тӀаккха сужуд, рукуъ деш болчу нахана а царна. ЦӀандан, стенах цӀандан? Делаца накъост веш долчу хӀуманах, эцу цӀуйх. Дала магийна доцуш долу массо а чу гӀочу хӀуманах. Иштта и хила а хилла, амма цхьа хан дӀаяьлча, цигахь адам шор а деллачу хенахь, иза дика хан хьаяллалц Дела цхьаъ веш хилла меттиг ю иза. Амма вайна ма-хаъара, юха цигахь ша Ӏедал хийца а делла, цигахь цхьа бозбанчалла лелош волу стаг хӀоьттина цигахь коьрта. Юха эцо, цунна ша жинаш тайна хилла иза, цунна гӀан гина боху, шайтӀано гайтина цунна гӀан, гӀан ша кхаа декъе декъалуш ду, ма-хаъара Делегара а, хьо Ӏа йина йолу ойланца а, иштта шайтӀано. ШайтӀано гӀан гайтина цунна Ваддун, Суваъ, ЯгӀус, ЯгӀукъ, Насро бохуш, и хилла болу цӀуй буйри, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, болчу хенахь. Хи даьлла уьш шайгге къайлаевлира-кх, амма цо цунна гӀан гайтина, шайтӀанийн мичахь бу хууш хилла, эцу метте гӀой хьа, гӀа гӀой хьа ахкий, схьа ахкий иза, цига дӀахӀоттаве, Ӏибадат дийр ду аьлла, нах тилба. Цо иштта шиъ аьхкина цо, иштта схьа а аьхкина, иштта и цӀуй схьа а бина дӀахӀиттийна, цигахь дуьйна дӀадоладелла и ширк, юха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вар бахьанашах цхьа бахьана, и ширк дӀадаккха ду. Аьлча и цара иза КаӀбе чу, массанхьа бӀаьннашкахь дӀахӀиттийна уьш. ТӀедиллинарг массанхьа дерг хӀун ду аьлча, массо а маьждигехь а ду иза. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, «وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا». Ша тӀедиллира боху Дала ИбрахӀимна а, ИсмаӀилна а цӀандан шен цӀа. Иза кхечу маьждигашна чу догӀуш ду. Нагахь санна цхьанхьа ширк ду-кх, Делаца накъост вар, Дела воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш ду-кх, и хӀума хьайн ницкъ ма бу дӀадаккха дезаш ду ахь. ХӀунда аьлча цу тӀехь нагахь санна хьо лахь а, хьо декъала хир ву. Хьан инзаре чӀогӀа доккха ала хӀума хир ду, хьоьца накъост веш долу хӀума дӀадоккхуш, кхелхира со я велира со аьлла. Хьажал, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала вайна Къуръан чохь муха дуьйцу? Ша жима волчу хенахь а, церан и делой дӀахӀиттина болу, иштта делой хилла церан дӀахӀиттина, царна юкъахь воккха цхьаъ хилла церан дӀахӀоттийна. Иштта ша берриге дика эцна, кегга а бина дечигах болу. Юха воккхачунна хьалаоьллина цо иза, царах ца вешаш. ТӀаккха хӀара хьан дина аьлча, и гайтина цо, воккха Дела, кегий делошна реза ца хилла цундела. Царна хаам гӀайта цо ца дина иза. ТӀаккха шена хиндерг хӀун ду хуушехь, хетарехь, хӀунда аьлча уьш реза ма бацийта цунна. Цара цигахь а лаьцна цӀерг кхоьссина ма вайца иза. Амма хьажал, цигахь хӀинца цо дина долу, Дала вайна стенна дуьйцуш ду и масал? Стенна дуьйцуш ду Дала и масал вайна? Дера дуьйцуш ду, ширк дуй, хьо цунна дуьхьал хила везаш ву. А хьо бусалба ву бах, хьо ширкана дуьхьал хила везаш ву. Хьо айхьа ширк деш ца хиларх, хьо кӀелхьарволуш вац. Хьо айхьа ширк деш ца хилча, хӀан, ас Дела воцчуьнга цхьаьнгге кхайкха а ца кхойкху, деха а ца доьху, дуй а ца буу, жайна а ца леладо, со зераташка а ца оьху, со бусалба ву, ас Делаца накъост ца ву, хӀан, тоьуш дац иза. И тоьуш ца хиларх лаьцна Къуръан дуьзина ду. Ахь кхечарна дӀадийца дезаш ду, хьо Ӏелам стаг хила везаш вац ахь и дӀадуьйцуш. Хьуна и Делаца накъост ван ца везий хаьа, ахь и дӀадийцуш хила дезаш ду. Ахьа, аса массара а дӀадуьйций, и дӀадуьйцуш берш дуккха а хуьлу, тӀаккха дӀадоьду иза. ТӀадамаш вовшахкхетий, цуьнах татол хуьлу. И татол саца ца ло, и дӀа чу хьоду. Эцу кеппара хила дезаш ду иза. Ахь айхьа Дела цхьаъ веш, амма кхидӀа дӀадуьйцуш воцуш хьо Ӏаш вуй? Хьуна Ӏазап Дала алсам лур ду, и ширк дечунчул а. Я хьо кхин а чӀогӀа сийсазвийр ву Дала и дечул а. ХӀунда аьлча эцо шена масала хаа ца хууш леладеш дара иза. Ахь хьайна хаа хууш ма леладе ца элира. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна хаа ма хаьара, шена кхерам буй, ша цара хьостур воций ма хаийта цунна. А, ма дика ду ахь динарг, дика кӀант ву хьо. Дера кегийна, нис ахь тхан делой аьлла, ша хьостур воций ма хаийта, хӀунда аьлча шерашкахь, 100 шерашкахь цуьнах болх бина, 10 коьрта чу диллина Ӏаш ма байца уьш. ХӀорш тхан дело, уьш ба беш. ХӀокхуьнан да тӀехь уьш ба беш, уьш бохка а бохуш, хӀара йохк-эцаран дела ву, хӀара кӀадалийтан дела ву, хӀара догӀа даран дела ву, хӀара малхан, хӀара буьйсан, хӀара дикан, хӀара гӀо дӀатоттуш, хӀара доьзал ваха хуьлуьйтуш, уьш церан мел бу, уьш багарбина, хӀара хӀордан дела, хӀара латтан дела, хӀара мархин дела, уьш церан инзаре дукха ма бай, царна бен уьш мел, церан цӀераш ягарйина вер воцуш. Церан чу диллина ма дайци 100 шерашкахь. Цхьа шеко яц, делой кегийна бохург ду, цундела цара цӀе а латийна, ширданги чу а виллина, чу ма кхоьссинций? Оццул чӀогӀа йоккха хилла и цӀе, хьан а эцна чу кхосса йиш йоцуш. Ширдинга а йина, цу тӀе а виллина, чу кхосса везаш. Мел йоккха цӀе хила еза иза? ХӀунда аьлча цунна шен къам девзаш ма дайта, ша цара хьостур воций ма хаийта цунна, амма хӀетте а, хӀан-хӀа, ас дӀагайта деза, Делаца накъост вар мегаш ца хилар, аьлла, ара а ваьлла, дан дезарг ма диний цо царна. КхидӀа дерг, хиндерг Делехь ду, кхалахь декъала хир ву, Ца кхалахь дийна а вуьсур ву. Шиннах цхьаъ бен хир дац. Ца кхалахь вехар ву, кхалахь декъала хир ву. Хьан ала хӀума хир ду, хьо стенна вийна, ма эр ду Дала хьоьга. Шена хуушехь. Хьо стенна вийна? Хьо вийна, хьо бахьана хӀун дара хьо вийна? Ахь жоп дала лаьа Далла. Ахь жоп дала лаьа хьайн коьртачуьра. Далла-м хаьа. Я АллахӀ, ас хьо воцчух кхечух ма кхайкха бара, и ширк ду бара, хӀара а ширк ду бара. Цара вийна-кх со. Инзаре веза ву-кх хьо. Пайхамаран уллехь ву хьо. Я ахь буса пачхьалкх ца кхоьллина ахь, лаьттанаш хьан а ца даьхна ахь, нах паргӀат а ца баьхна ахь. Делаца накъост ма ве аьлла ахь, цу тӀехула хьо вийна. Иза инзаре деза хӀума ду иза. АллахӀ Далне бе, цуьнан дарж ца хууш. АллахӀ, хӀунда аьлча хьо пайхамаран уллехь ву. Пайхамарш диънарг ду иза. Цундела хьажал, цӀе а ца юьйцу Дала, и сурат Ясин чохь мел чӀогӀа вуьйцу и стаг. «وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى». Хьан а веана, вай и сих-сиха вуьйцу, хӀунда аьлча и вийца везаш ву, масаллина ву иза. Дала и ваийна волу кхо пайхамар кхидӀа вуьйцуш вац, хӀара стаг вуьйцу кхидӀа Дала. Дела цхьаъ вина, и дӀакхайкхийна цо сиха. КхидӀа со деша везаш ву, тӀаккха я шоьца деша лела веза со бохуш, деша а ца вахана. ХӀунда аьлча цунна девзина Дела цхьаъ вар. ХӀун ду? Ша лелийнарг ширк ду, кхин а цуьнах дӀа а хаьдда, кхидӀа ша кхеттарг дӀадуьйцу цо. КхидӀа ша кхеттарг Дела цхьаъ вар дӀадуьйцу. ХӀай, оха вуьйр ву саца боху, хӀан, и соцуш вац. Юха етта а дӀабуьйлало уьш, цара и чу тоьхна иза лакхтера. И соцуш вац, цара етташ ю цунна, соцуш вац. Ша вейтина цо. Бусалба стаг иштта хила везаш ву, и Дела цхьаъ вар дӀадуьйцуш. Дела цхьаъ варна ша дӀадуьйцуш хенахь валарна кхоьруш хила везаш вац, ца валарна кхоьруш хила везаш ву Дела цхьаъ. ХӀунда аьлча хьо Дела цхьаъ ве бохуш, ширк хьо дуьйцуш волу, къематдийнахь йогӀийла нахана и дезале. Пайхамарш дуьйцуш ца деза дай, эхарт дийнахь пайхамарш бу боху бохур болуш. Цхьа а цхьаъ воцуш шена тӀехӀоьттина. Цхьаъ хила ца мега. Шена тӀехӀоьттина цхьа а да воцуш пайхамар вогӀур ву боху. Ийман ца диллина. Цхьаъ вега вогӀур ву боху, шиъ вега вогӀур ву боху, пхиъ вега, 10 вега. Кхетий? Масала, Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, мел кӀезиг хилла цунна тӀехӀиттина. ЛутӀ-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цуьнан ши йоӀ хилла. Кхин цхьаммо ийман ца диллина. Цуьнан ши йоӀо ийман диллина, цуьнан зудчо ца диллина ийман. Хьажал, мел кӀезиг бу уьш. Нухь-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, ийман диллинарш уьш бес-бесара буьйцу. Цхьамма 70 стаг вари, 100 вари. 1000 хилчи, цо 900, 300 шу хан ма яьккхиний цо. 1000 хилчи кӀезиг ма бай уьш. 900, 300 шу хьал. Я къавми, хӀай сан къам, Дела цхьаъ ве ма де ширк бохуш, цо къа а яьгна. Амма тӀехӀоьттинарш, цхьа масех стаг ву. Хьо къайла а ваккхалур воцуш, хьо царна хьалха я тӀехьа дӀахӀоьттуш. Амма коьртаниг и дац, наха тӀелаца дац, ахь хьайна тӀехь дерг дӀаделла. Ахь хьайна тӀехь дерг дӀаделла. Ламаз санна кхин иштта хӀума ду иза. Ахь хьайн ламаз дина, а дочара дичи ца дичи, ахь хьайн ламаз дина. Цара ца дахь ца доккху ламаз. Хьуна тӀера долуш ма дац иза, цара ламаз ца дарх. Эцу кепара цара ца кховла, цара ца алахь ца олу, амма ахь и Дела цхьаъ вара, и мел деза хӀума ду хиъча, и Делаца накъост ма ве бохуш, дӀакхайкхадар мел деза хӀума ду шена хиъча. Цуьнан хьекъалш дийцчи вайн тӀе а ма ца лоцу, и дуьйцучунна а ма ца хаьа, и мел деза хӀума ду, и хаахьара, и Фирдовс йоккхуш хӀума ду иза. Фирдовс хӀун ю хаьий шуна? Фирдовс ялсамани. И йоккхуш хӀума ду иза. Пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, лулахо хуьлуш хӀума ду иза. Суна цхьаъ кхин уггар лакхара даржехь дарж ду и. Пайхамарш дӀабевллаш дуй, царна улле дӀахӀуттуш дарж ду иза, и Дела цхьаъ вар дӀадуьйцуш волу стеган дарж. ХӀунда аьлча и дохьуш баьхкина бу пайхамарш. И Дела цхьаъ ве, накъост ма ве аьлла баьхкина бу уьш. И воцчуьнга ма кхайкха, ма деха, ма товжа, ма кхера аьлла баьхкина бу уьш. Цуьнниг бен хьукам дац, хьо и дӀадуьйцуш ву, хьо пайхамаре верас ву, цуьнан некъахь ву хьо, цуьнан доттагӀа ву хьо, цуьнан асхьаб ву хьо. И термер деза хӀума дац. Цуьнан мах а, и мел деза хила, эхарт дийнахь хьо и лела а дина, и бахьана долуш хьо дуьнен чуьра дӀа а вахана, хьо эхарт дийнахь дӀакхаьчча бен хуур доцуш, хьо цунах цецваьлла эзар шерашкахь лаьттар ву боху хьо. ХӀара дара ас даьккхинарг бохуш, ма тӀаьхьа волавелла хилла со, кхин хьалха волавелла хила велира со бохуша, Оццул чӀогӀа ахь сагатта кхин хьалха волавелла хила велира со. ДӀа а хӀоьттина нахана пхьоьгӀана дийцина хила делира ас, ваьлларг ца вуьйцуш. Дела цхьаъ вар иштта дона, иштта дона бохуш, оццул чӀогӀа деза хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма боху иза: «إني دعوت قومي ليلا ونهارا». Ас кхайкха ма кхайкхира сайн къоме буьйсанна, дийнахь а. «ثم دعوتهم جهارا». Юха кхайкхира ас цаьрга мохь бетташ, боху Нухьас, Ӏалайхиссалам. Юха къайлаха дийцира ас, юха хӀоранга чу оьхуш дийцира ас, юха хӀоранга милаш дийцира ас. Бес-бесара, кеп-кепара, массо а агӀор дийцина Нухьас, Ӏалайхиссалам. Массо а кӀад ца луш, 900 шарахь. КӀад ца луш, мохь бетташ, хӀай нах бохуш, юха къайлаха хьажахьа накъост бохуш, юха чу оьхуш, юха иштта хьалоцуш, массо а агӀор нахана тӀаьхьа уьдуш. Нахана тӀаьхьа уьдуш, эцунах болх бина, и бен кхин болх боцуш хилла ву иза. Амма и, хӀунда аьлча и ду цуьнан Ӏалашо, и ду цуьнан декъала хилар, и ду Дала цунна тӀедиллинарг. Амма диллинчул бен ийман ца диллина. Цундела и мел деза хӀума ду хиъча, и шена мел деза хӀума ду хиъча, цхьаллиг цхьамма и дуьтур ма дацара, цуьнан ял эхарт дийнахь бен цунна гур ма яц, и шена гина йолу ял юй, шена юха хилча, эхарт дийнахь шена гина йолу ял цуьнах цецваьлла эзар шерашкахь латтал хӀума ма ду иза. Цхьана меттехь лаьтташ. Масала, ялсамани чу кхаьчча, цу чохь йолу эшар юй, цхьана гӀано локхуш йолу эшар, цуьнах цецваьлла, цуьнах самукъадаьлла бӀешерашкахь лаьттар ву боху и стаг, и дӀа ца хецалуш. Цуьнах даьлла самукъа. Ойла е хӀокхунах хуьлуш йолу ял. Иза АллахӀ Далла бен мел ю ца хаьа. Цундела ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала хьестош ву уггар чӀогӀа. «حنيفا مسلما وما كان من المشركين». Вара иза ва ма веззара ша цхьаъ веш. Ша зийра тӀехьа вуху ца волуш. Вер, висар, мохк битар, валар, бен дӀадацара цунна. Дала боху и хилчхьана. Оццул чӀогӀа Далла муьтӀахь вара и, кӀантана урс хьакха боху, и кийча ву шен цхьаъ бен воцучул кӀантана урс хьакха. Дала махках вала боху, и кийча ву махках вала. Дала хьо вуьйр волуш ву хьуна, амма ша цхьаъ вар дӀакхайкхаде, и кийча ву. Паччахьан дуьхьал ваьлла и, Намруз вуй, инзаре эскар долуш, паччахьан дуьхьал ваьлла и, шен цхьа а хӀума а доцуш. Дела цхьаъ вар дуьйцуш. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта паччахьан дуьхьал ваьлла ФирӀавнан, инзаре шен эскар, шен пачхьалкх йолуш йолу. Цу хенахь уггар чӀогӀа пачхьалкх хилла и Миср. ФирӀавнан паччахь уггар чӀогӀа пачхьалкх хуьлу. Таттавелла цунна дуьхьал ваьлла иза. Дела цхьаъ ве, ахь лелош берг пал бу, хьо цхьа а дела а вац, боху цо цуьнга. Ахь кхоьллина цхьа а хӀума а яц. И хӀун ду ахь лелош дерг? Хьо меттахь Дела АллахӀ ву. И хилар хьал белгалош ю, дӀахӀоьттина. Ша цхьа адам бен ма дац. Цо ала ма алиц, ша кхоьру аьлла. ХӀунда аьлча ша царах цхьаъ вийна аьлла. Цо хӀун гойту? Адам санна ду иза. Юуш, молуш, лазош, кхоьруш, дуьнен чу ваьлла лийр волуш. Пайхамаралла хилар бен кхин совнах хӀумма доцуш. Амма хьажал и нах. Уьш Дала вайна иштта масаллина буьйцуш ма бу, хилларг дийцархьама, хьан чӀогӀа нах хилла. ХӀан-хӀа, хьоьгий бо иштта хилла. Хьачул совнах цхьаллиг цхьа хӀума ца хилла цу, я Нухьа, Ӏалайхиссалам, я Муса, Ӏалайхиссалам. Хьо санна адам хилла, хьан болу ши бӀаьрг, я биъ бӀаьрг ца хилла цуьнан. Хьан долу ши куьг, ши ког, хьан долу дог, ши дог ца хилла цуьнан. Хьо санна стаг хилла иза. Хьо санна дас, дена, нанас вина волуш. Хьо санна лаза веш, мацлуш, хьаглуш, шеллуш, кхералуш, вен йиш йолуш, лазо йиш йолуш. Масала, вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀамехьа кхел яьккхина. Лаза вина. ДӀовш тесна цунна. И бахьана хӀоьттина кхелхина боху иза, валлаху аӀлам. Кхетий, иштта хӀума ду, цундела уьш вай санна адамаш хилла, пайхамаралла доьссина цаьрга, бакъдерг аьлча. Дуьненан хӀума хьесапехь вай санна бу уьш. Цундела ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Дала хӀунда хьесто хӀокхахь? Кхуьнан маьӀна дуккха а хьадаккха дезаш ду. Ва ма везара Дела цхьаъ веш вара боху Дала иза. Ва ма везара хьанифа, ва ма везара Дела цхьаъ веш вара. Муслима, шена тӀевирзина вара, ша де бохург деш, ма де бохург дуьтуш, وما كان من المشركين, ширк дечарах вацара. Цо ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, маьждиг дира боху, Дала тӀе а диллина, Дала цаьршингара дош даьккхина, Ахь цӀандийр ма ду шен, эшшим цӀандийр ма ду шен маьждиг, шеца накъост веш долу хӀумаш дӀадохуш. Цундела массарна тӀехь ду, ша волу-волчехь, шен ницкъ ма бу, мохь мел тухуш, шен аз мел ду, Дела цхьаъ вар дуьйцуш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.